Tou vakaturaga saka tiko na ulu ni veiliutaki. Noda vanua lomani o Viti. Ina vanua caumata levu. Vei ira saka na turaga Tui Macuata. Wa! Oi, oi, oi. Na iTaukei kei Bolatagane. Ni rairai saka tiko na neimami turaga, basika saka tiko mai dua na iqaiqai. Ka keimami vakabauta ni sa tukuna oti saka tu na Kalou. Ena nodra vakanananu, na vakalesilesi, na matavuvale ni koronivuli na MGM High School. Me ra cabe saka mai vei kemuni saka na ulu ni veiliutaki. Me sa mai vakaraitaki saka vei kemuni na nodra kamunaga. Na itatau vakaturaga. Vakaraitaki vata saka tiko na kena waka sarusaru tiko matamuni. Me mai sevuki saka tiko na noda sota vakamatavuvale. Ni kere vosoti saka tiko ni mai vaqo tiko na kena rairai na mataka edai. Na kamunaga, na kena yaqona, na itatau vakaturaga, sa sere vakaturaga tiko mai na loma ni veiliutaki ni koronivuli levu na MGM High School. A ra dave tiko i Dakubu na kena iliuliu. Ina vanua i Kubuna. Vei ira saka na turaga na Vunivalu, na Tui Kama, na kena isasava. Burebasaga. Vei ira saka na marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu, na kena isasava. Na kena matanitu veiwekani, qaqa, veilomani na Tovata. Kena busi ni vuni mai saka. Ni sa kerei saka tiko ni sa ciqoma saka na kamunaga. Kena yaqona na yalo doka, na yalo na koma vakalevu. Vakauasivi ni sa ra dabe tu ira saka na isausau kei Viti ena veisiga ni mataka. Na kamunaga kei na kena yaqona sa sere tale tiko ga mai na vale ni volavola liu ni Fiji Rugby Union. Ka keimami sa matataka vata tiko mai na siga levu edai. Mai kerei saka tale tiko ga na nomuni vosa ni veivakalougatataki vei ira na noda gone ena vuku ni qaiqai balavu ena sotasota ni Sanix Tournament. Sa vo tiko e vica na siga e matana me ra na biuti na noda vanua, me ra na matataka tiko na noda vanua lomani o Viti. Sa kerei tale vakadua na nomuni vosa ni veivakalougatataki. Balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. Sa rai donu saka tiko na ulu ni veiliutaki ina vanua. Caumata levu, vei ira saka na turaga na Taukei kei Bolatagane, na turaga na Tui Macuata, kei Murevu, atu! A ciqomi tiko na masarau, na masarau vakaturaga, na masarau ni tatau. Tatau sa ra cabe voli mai na sousou vou kei Viti, ira na liga ni wau, era sa vakarautaki tiko me ra matataki Viti. Kauta na droti ni Viti na veisisivi ni qito i vuravura, a vakayacori tiko mai Japani. Taumada vinaka vakalevu na veivakadeitaki, na veivakaturagataki, na kena sa ra mai vakananumi, vakaraitaki tiko vei ira na isolisoli na bibi ni kena matata kei na vanua. Dou sa muria mai na kena gaunisala, na nodra mai tataunaki, me ra gole, sere tu yani na ilakolako, me ra lako tu yani na galala, me ra lai valataki Viti, me ra kauta na taledi era sa vakalougatataki kina mai vua na Tamada sa cecere sara. Sa ciqomi tiko na nomudou masarau, na tatau. Sa ciqomi tiko na yalo vinaka, na yalo marau, na yalo vakavinavinaka. Ni kena yalo vakanuinui vinaka ni na dua na ilakolako vinaka oqo. Na ilakolako sa kena sa tekivu tarai cake, ra mai tukuna sa tekivu buli e suvasuva ni veivakarautaki vei ira na noda qaqa na loma ni veiyabaki sa tu mai liu. Sa ka levu kei na marau, na vakavinavinaka kei na nanumi me cabeti mai. O dou mai tubera na tabu me mai tataunaki kina ilakolako. Sa ka levu na marau kei na vakavinavinaka. Na noqu masu me na salavata tu kemudou na nona veimaroroi na Tamada sa cecere sara. Dou lako yani na qaqa, dou lesu mai na qaqa. Ko lako lai qarava na itavi, lai matataki Viti vakavinaka rau cauravou. Ni kauta na yaca ni nomuni matavuvale, na yaca ni nomuni vanua, na yaca ni nomuni koronivuli, na yaca ni nomuni itokani, kei na yaca i keimami kece na lewe i Viti. Ni na kauta tiko qori sa na lako vata kei kemuni na veimasulaki. Noda vata tu na dodonu. Noda tiko na qaqa, noda tiko na veimaroroi, da veivakaturagataki tiko mada ga. Mana. Ei, dina. Ni saka tiko na ka mada vinaka. Ratu saka ni vanua, ratu saka ni mataiva. Ka vinaka saka tiko mai na koronivuli Rogo Levu. Koronivuli na MGM. Va na vosa saka ni tubutubu saka tiko saka tiko saka tiko. Dabe saka tiko na kena ulu ni veiliutaki na loma saka ni koronivuli. Cavuti saka tiko na matanitu vunau saka e tolu, Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vuniva Vakatekivu. Buruma saka vei ira saka na gone marama Vakatekivu, na Keti na gone turaga na Vuniva. Matanitu veiwekani, veilomani, dau vakacabeli. Matanitu saka. Labetaki saka tiko na kamunaga, na kena itukutuku i valelevu i delai ni qaseqase, sa ra dabe saka tiko. Gone turaga na Peresitedi, tama saka ni vanua o Viti, ulunivanua cecere ni veiqaravi. A dabe na gone turaga na Tikoqi, a dabe saka tale tiko ga na ligana ni veiqaravi e delai ni qaseqase. Me ra vakadinadinataka saka tiko na kena kalawa saka tiko mai na ilavo na nomudou dabe saka tiko mai. Na gonevuli dou sa digitaki mo dou sa matataki Viti ena sotasota saka ni qaravi. Na qaravi saka tiko mai. Qaravi saka tiko na kamunaga kei na kena isevusevu, na rokova kei na dokai, na kena ivalavala dou dabe saka mai kina. Sevu saka tiko na cagi ni veiqaravi ena noda vanua. Levu na irogorogo da rogoca saka tiko me baleta na koronivuli. Sega ni rogorogo ga, na itukutuku vinaka e dau basika saka tiko mai, keimami sarava voli ga ena retio yaloyalo. Na veika dau rawata, dau kubeta na tabana cecere ni veiqaravi ena veisivisivi e dau qaravi ena veikoronivuli e vuqa. Siga edaidai keimami mai veiraici ena matanitu ni siga nikua, sa ra dabe saka tiko na tama ni vanua o Viti na gone turaga President na Viti. Dau qaqa ena sotasota ni veitaucici ni dau maroroya saka tiko. Raivi ni karakarau ni veitaucici. Dau qaqa tale tiko ga ena rakavi. E sega ni dau kilai tu kina na koronivuli MGM ena siga saka edaidai. Sa cabe saka tiko na itukutuku me baleti kemudou. Keimami vakadinadinataka saka na siga edaidai. Ni dau kacivi mo dou matataki Viti, mo dou gole i Japani, e sega saka ni kacivi. Kemudou irairai ni dou kauta mai na siga edaidai, sa vakaraitaki saka tiko ga na yalo ni vakavakarau vinaka. Dou sa vakavakarau vinaka kina. Levu era kacivi, levu lailai era digitaki, sa i kemudou. Dou na vola tani na drotini ni vanua o Viti me vaka sa vakanuinui kina vei kemudou na rakavi ena noda vanua. Sa ra qarava tale tiko ga mai. Sa vakavinavinaka ni ra cabe saka tiko mai na siga edaidai na gone, vakadinadinataki tiko. Rarama ni bula vinaka ni veivakaturagataki na nomudou cabe mai na siga nikua. Dou mai vakaraitaka saka tiko na nomudou itatau vaka saka na gone turaga President ni tabasaka ni vanua o Viti. Na koto saka tale ga na kena isevusevu. Sa vakavinavinakataki saka tu ni vakatu qo na irairai, na bula ni veivakaturagataki. Dou kauta voli mai na siga saka nikua. Laveti saka tiko na kamunaga, na kena isevusevu, na kena itukutuku. Vua saka na noda Kalou bula me sobu na nona veivakaturagataki. Dou kalougata saka tiko. Cagi donu saka tiko na ilakolako sa kacivi kemudou kina na vanua mo dou na lai qarava. Dou ravuravu saka tiko e loma ni rarama, dou na rawata na qaqa ni veisiga saka ni mataka kei na itavi sa tu ni dou na qarava na matamudou. Dei vakavotuya tiko na noda veiwekani, sa oya sa tu na mate kei na vakacalaka ni loma ni rara. Qaravi vakavinaka na itavi, dau cava ena tabana cecere ni veiqaravi. Qai noda iliuliu vata tiko mada ga o Jisu Karisito. Mana. Ei, dina na tabasaka mada. Kamunaga saka kei na kena isevusevu saka e levu. Ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. Wei, do, amudo, do, amudo, do. Naga saka. Principal. Oh, first of all, thank you. Thank you for allowing and approving for the team to represent Fiji. MGM has been always the talk of the town, I would say, because I've been sitting here, I rarely go to the games, and I've heard so much about MGM, your achievements in the sports, also academically, and, you know, you have raised the bar, I would say, in competition in Fiji, not only in the sports, but also academically. And to see these young gentlemen here sitting here looking fresh and looking good, for me, it's, you know, I'd like to thank you for the support and that you have given the boys, for them to get on this trip to represent Fiji. I know it's a milestone for the school, and I'd like to thank you, sir, and the management and the teachers there. I hope I only see a few here, but, you know, and all the supporters, I'd like to thank you for all you have done to get these players that will be representing Fiji to the World Championship. You know, getting them prepared. Support from the school is very, you know, really, really appreciated. Vinaka vakalevu, Oscar. Ia, dou sa tiko na cauravou. Kemudou dou sa mai dabe tiko, dou sa mai dabe tiko na vale ni veiqaravi ni matanitu o Viti. Ke ra dau mai tatau kina na veitimi kece era lako. Timi ni Viti, timi ni Drua, qito kece ga era dau lako mai ke. Era dau lako mai ke, o kemuni na sa digitaki mo ni matataki Viti. E? Ni qito, ni digitaki ena mataqito rakavi. Kevaka me caka beka e dua na veisisivi, me caka dua na trial, o cei me matataki Viti, ena via vosa na nodratou ivola na dau tauri na caka trial, e? Sa dau digitaki o kemudou na nomudou koronivuli, mo dou matataki Viti baleta dou sa vakaraitaka kei na FRU vata ira ga na nomudou sa vakarautaki kemudou, dou sa raica na veivakarautaki sa caka vei kemudou, sega wale ga ni veivakarautaki vaqito. Au raica na kemudou irairai, dou bulabula vinaka, dou rairai vinaka. Sa vakaraitaka tiko na veituberi sa vakayacori vei kemudou me koronivuli, vakatara kina me vei iratou na nomudou dui veivale. Dou kila na lai dau matataka na noda vanua. E sega ni ka rawarawa. Sega ni ka rawarawa. Mo kila tiko ko sa lai qito tiko ya, sa kauta tiko na yaca ni nomu vanua. E, na yaca ni nomu vuvale, na yaca ni nomu ta, na yaca ni nomu na, na yaca ni nodratou na ganemu, na tacimu, na tokamu. E mada na matere, sa qai tiko yani na koronivuli. Sa qai tiko na keimami qo na kai Viti, kena iliuliu sara ga qo o yau. Na neimami na mai tokoni kemuni tiko. Keimami na tokoni kemuni tiko na neimami veimasulaki, neimami vakanuinui vinaka tiko na nomuni gole. Baleta ni sa kauti keimami toka tiko. Na veidredre toka vakalailai. Ia, ni dou sa vakarautaki vakavinaka, dou sa na kauta na yaca ni matanitu o Viti, sa kacivi kemudou tu na Kalou. Ena ni dua na siga, nomudou tiki ni bula, dou na vakamatataki Viti. O cei e tadra ni se vuli tu ga ni sa matataki Viti. E? Qo sa itekitekivu ni dua na kalawa levu vei kemudou na cauravou. Dua na, sa dua na itekitekivu ni dua na kalawa vou. Ni na lako ena veisiga ni mataka, o vuravura sa tadola mai qori. Noqu itatau wale ga vei kemudou. Noqu itatau, dou rogoca vinaka sara. Ni dou sa lako, dou lai qito sara na kena kaukaua, dou nanuma na mata, nanumi keimami na wekamuni, keimami na veitokoni tiko yani, dou nanuma na noda matanitu, dou nanuma na nomudou veisiga ni mataka. Ke tu na nomudou tuvatuva mo dou sa na cava na vanua ra cavuta na dou qito qo, sa kena katuba sara ga. Ia na katuba ya, e tiko e vica na ka ena gadrevi kina. Dua, na nomu dina o iko vei iko. Kena ikarua, na nomudou vakarorogo, na nomudou talairawarawa, na nomudou vakarokoroko, na nomu cakacaka vakaukauwa. Kevaka o sa rawata na tereni vua na ka qori, cakava tale ga vua na nomu ka ni vuli. E? Rairai vinaka mo ni sa lai lako tu qo, ni sa lai qito tu. Sa veisau e liu na dau rogoca e liu sara. Keimami sa kila ni dau raica na dau timi ni Viti. Farmer. Tu ga vua na koro. Ka dau qito. Gauna qo sa sega. Sa da raica so na gone dauqito sa ra vuniwai. E? Qasenivuli. Koya da vinakata. Ni laveta cake baleta ira na tacimuni era na muri mai, me ra saga me na sivi kemudou. Baleta sa veisau na vuravura rakavi na gauna oqo sa veisau. Da raici ira na noda dauqito sa ra tu qo. Da raica na ka sara. Mataqali oya me da rai tiko kina keda. Ka usu tu duadua ga na yalomatua. E? Na sa yalomatua ga, sa taucoko sara ga na ka taucoko. Kakua ni guilecava na vanua veisusu, na bula o lako mai kina, e, kakua ni guilecava vakadua ya. Levu vei keda da sa dau lako ga sa da guilecava na vanua da lako mai kina. Kakua vakadua vei kemudou. Na vuvale ni dui susu mai kina. Duidui na vanua da tu mai kina. Ya mo ni nanuma tiko. Koya me bolei kemuni tiko. Me dua na gauna, au na vinakata mo na vakayacora na ka qo vei rau noqu itubutubu se vei ira na wekaqu. Mo vakaraitaka ni na ka talei dau solia mai vei na Kalou, oqo na ka au sa rawata kina. E sa vakanuinui tu noqu masu, ni na salavata tiko kei vei kemudou na veimaroroi tamada sa cecere sara. Dou lai vakayagataka sara vinaka na nomudou taledi, dou lai qito ena marau. Dou kena iotioti, dou kila tiko. Kevaka dou na sarava na ka dou tukuna tiko, na timi ni Viti kece era lako ke. Ni dou sa lako, so na ka e tiko e lomamu, iko na sega ni tukuna vei nomudou coach, vei ira na qasenivuli, vei ira kece tiko qo. E? So na ka, so na ka na tawa tiko e lomamu. Dua na ka beka iko cakava, se cava. Na vakataotaka na nomuni lai qito. Biuta tu mai ke, biuta tu mai ke vei keimami na tiko qo, dou lako, dou lai qito. E? Dou lai qito sara kena kaukauwa, me kua ni dua na ka me vakataotaka na nomuni lai qito. Ni lako, ni lai veilomani, ni lai veimaroroi, vakarorogo vei iratou na veiliutaki ni timi. Da na qai mai sota tale ni lesu mai. Vakarogoci kemudou na Kalou.